Tengo miedo. ¿Qué fue? ¿Hasta que gira? ¡Ayúdenme! ¡Salta! O sea, sí, ahí está. Igual se ve divertido eso. Dale, Aldo, un salto de fe. No sé cómo es, güey. ¿Cómo es eso? Ya me caí 2 veces, ya yo salto. Pero no lo nomás. entiendo. Es que tengo medio corazón, güey. ¿Tienen vida o algo así? No tengo ni mierda. Uno más y me muero también yo. ¡A la mierda! ¡A la mierda! Ok. Mientras tanto... ¡Oh! ¡No! ¿Qué pasó? Está muy cool, son como bombas. Bueno, son bombas. Es que... Bueno, tampoco fue mucho. Tampoco fue mucho efecto de sonido golpe.